kay nahuman naman gyud niya milabay naman ari na punta sa managad na punta balik katong na managad sa ilang mga silingan nala ato nang tagdon intawag balik ang atong mga silingan na pa man gani uban niya hasta man ganing kaparentihan la ato nang ibalik ang mga maayong kabubuton kay ngano kani magong pinili ay posible nga dili gid ta magkapariha o pilion mga sukwahi sa ato ang gituhuan ba pero ukir gina siya nga magkasukwahi ato ang kuan ato ang mga ideya kay ngano man tagsa tagkatungod sa pagpili nya dili na nato ang ikasuko kung lahi ang iyahang gipili gawas lang gyud kung makita nato nga gross murag dili na gid kayo iyang gipili murag towards kuan gyud distraction kaya ato man gyud ring purpose nga nung mopili ta kay para na mo lead sa atoa unya para sa kalambuan pero kung tan-aw ninyo mas haom ang iyahang mga pamaagi so naara gina nato kay naara gina nato ato lang ginang respect ang ato ang mga katungod kay dili gina nato hold ang desisyon sa usa ka tawo kundi iyaha ginang katungod iyaha siya ray makabuot ang nagun sa iyahang pilion so ang ato mayong buhaton kay human naman gyud nya milabay na sad balik ta sa mayong kabuoton